nabayatan na imamot iti biyang iti gobyerno probinsyal manalon iti Ilocos Norte maipasigurado ti seguridad ken sa laknibda gapo ti tulong ti gobyerno probinsyal. At tuman ti damag lokal ni Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakipagtaripnong ni Vice Governor Matthew Marcos Manotok kadagiti manalon nga kang runaan na maseknan bayat ti diskusyon ti Ilocos Norte Trading Center. No sa dinno ang mangiwayat da kadagiti plano para iti pasilidad ken ti akemda kasmang suporta iti lokal a sektor ti agrikultura. Inlawlawag ni Vice Governor Marcos Manotok ang nadisenyo ti trading center tapno mapasaya at ti panakagunod ti merkado ken mapapigsa ti panaglako kadagiti apit dagiti lokal a mannalon. Bayat a maitandudo ti patas ken transparent a transaksyon. Impanamnama pa'y kadakwada ang nasinged ti panakipagtrabaho ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte kadagiti mannalon tapno masalakniban da ti interes da ken masigurado asaan ang makagunod dagiti negosyante ti saan nga umiso a bentahe ti produkto da. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.